one pač trokle raz tukaj s neba. Ja. Dober dan. Lejka drži. Seme nabaviti. Šta imaš tam? Možemo tudi vaše. Ti si še umije zdaj. Nisi dosti fele. Štručka. Se ve kdo je pravilno dobar početak.
Daj tiste bale. Tam je bila. Delate na ovom dilutu. Finale, voli squadre. Dai, finale, voli Kak je unico farlo, ne? Unico. Simple kad vole. Kom je trpio telefone na gremo. A nismo, ajde!
Dajmo bilje. Ej! Daj no, man, daj. Muža, vidi sam. Se ali odneslo. Svezan. Dajmo bilje, ajde.
Tato! Denk ik ook wel op z'n. De beste man. Kao Karabaš Vaško za srednjića, ali ako... Dajmo printe, Lea, dajmo! Koga? Moram da crknem svoje pozicije. Ja. Ja pustu prednost, ja? Ivo, ugotovka Marija žele. Ne, u Kobaru. Prva tekma u Kobaru. Ni pismo. Lijepa je. Idemo teže da stižemo. Vidimo. Šta bi stigli dobro? Ajmo Bilje! A se vede da je bio. Što je?
Slijep sodnik! Niet doortellen, niet zo doortellen. Nee, niet zo. Nee, is geen. Borsa is het dan? Oh ja, voor mij. Ma kaj dela z rakami, no? Čiju so naslone, gor. Ja. To je naše ne znajo. Zdaj to!
Pogledaj to! Ajde, Japče, greš. Non era bila kontra! Postoji ja! Dajmo, Jara, dajmo! Pet roke, sudja! Roke! Pa si ti izrekao? Ja. Možda vrni. Ja. Remo više, zdaj. Kaj je boli? Da, to lopto, moje. Še prepona? A ne, to lože. Moje. Tri. Pejdi. Pa kaj dela z rakami, noke, vidi ste ja? Daj to! Kartun! Kartun! Sudja! Rdeč ga bi mogel dobiti. Remo naprej, ajde. Žlajfano podaja, ne? Podaja. Brez rok. Kam silniš u sredinu, će imaš pravi to. Kao, oba, kid bijeće ja! Ti svaj žohlu prostor i ne rimu. Svi dok kid bijeće! Već striješ ono.
Da. A ja. Prvo pokazao. Gotovo Berman. Ne, nula, vedi? Quadranti, ne, nula. Hajde, idem šo. Ej! Evo napred, Pa lijepa. Dajmo. Hoppa. Bravo, dajmo. Da? Zeva, da je upiskala zdaj. Javu da je uraže. Slišao? Si čao? Čo jema, razumno? Čo jema, vprašanja te razumem. Nekaj djeleta. Ja. Podaj to balo, no! Pa kaj delaš, raka, ja hraj! Svidu zdaj! Kaj ti java, raka? Ja, podaj balo, ne toliko dribljati. Ja, kauče ćeš da ga Boš piskal ali ne? 4 in 5, to se pravi 4, 5 in 4 so konci. Ja nisam vidio, nisam vidio, viš sonce strepi. Nek rekao Kijevu radni za Novska, ne vidim neće. Primi, dajmo! Dajmo agresivno! Neko cuka, veliko cuka, no. Ne bi uvijek vidio.
Kad je nazaviral danas. Ajde, Pani. Bravo, Pani. Bravo. Eto. Dej ti sta šolo, ženka. Dej ti sta šolo, dej ti sta. Neće ga uvijek. Švirna. Baba ste vrlo počete zaručiti. 2-6 šema već. Bravo, ajde. To. Beži, Ajde. Jan igra. Roke, sudja, roke! Cuka. Ajde, Jan. Še dol! Ajde, teži ovo sebe. Ajde, Pani. Demo!
Dobro, za 5 je došlo čak. Dobro. Aj, neke. Hej, si se stigao? Hej. Čuje se, tata. Ja, ja odmah prekinu. Sorry. Kar ruši, haka ne piska, neć! Ti se žižaš novca. Bež, Andej, ajde, pober se. Ajde, Petra. Ono odbito! Še? Dej, se vidiš da je mol. Bravo! Jedan proti 3, sam se rijetko da izolira druga. Ajde, Jan, ajde. Ajde, Šprička, dej. Evo! Vedi qua è sempre posizione. Bravo! Bravo, Jurek! Ma kako hitro znaš piska to, a? Ja. John! Evo to! Lehato! Sam! Evo šao zida jedno, ti Fejdi! Ne! Pa kaže! Dajmo, ću vidu!
Faul. Dobro je. Skućemo na udar. Ajde, Jan, dej, Jan, dej. Ajde, ajde. Bravo, ajde Jan. Dej, Jan. Ja, točno tako, ja. Dwie je bil, daj no, daj. Ja. Tak svojha. Okej, je no. Pazi! Ja, ja. Ta je zguba, kar če ne bo času. Stranski, ki ste dobili kaj od njih? Behunco, ne? Behunco. Svi spusti to. Idemo van! Bravo, Štrukan. Bravo, ajde, vedi! Ja, Dubaj. Znali ovo. Doma treba zbrati, ne? Svi boje, Trižav na prvi. Trižav je prvi.
Ma chi sta dobili? Šišo, Stranski, chi ste dobili tega sodnika? Kje smo mone? Oh! Leto. Ponavadi, a dobimo ovo tamo. Hibanje! Le borze. Tu sono cose. Perko! Demo Perko! Ajde, Bravo. Tvoja put, bravo, Bani, bravo. Vedi, noi ne stiamo italiano
Idemo! Dej na krilo, dej na krilo! O, dajmo bilje, no. Ne dribate. Bravo, bravo! Hadi ga! Dajmo bilje. No faul. Više, pet. Novo više. Lijevo krilo. Oni udara so bili trije, pa se samo tako. Može. Sve. Pazi! Stopi žogi zdaj tam.
se rekel, da bo. To je še podaljšek. Ven, gas, no! Mislim, se verjetno se ne bude šel. Hoje não para, né? Tudo lá, já tem. Hitro, piska, no. Še kar tu podajo zdaj. Ma zakaj? Vrni se. Koliko vaši vleči? Pazi v tekanje. Imaš rižal zdaj? Van joga, gre. Postoji naprej. Bravo, bravo. Nima, kaj piska zdaj? No nema, kaj so stali? Gori! Sam si. Dajmo bije! Gol!
Bila leva noga. Še oni se zadevajo, usta. Vrni, vrni! Nizu! Pazi to! Neki je sem. Offside, offside, sudja! Kaj vprašaš se 30 Italijano, zakaj? Ja, sodnik je ne vem, ki zadobil. Jaz ne vem, ki zadobil. Dajmo bilje! Ja. Baš, kaj se nam Mona šuta zna. Ej, stranski, kaj si slijep? Mona di bigul. Važno stranski. Se se zmirili tam? Se se bil kop? Če ni bilo do zdaj hola, ali bo pa zdaj. Pole pridejo pred dejstvo z Švico in popušimo. Popušimo. Zakaj? Tukaj tam boljše. Bo šlo noter! Pazi! Dobro je. Dobro je. Ste še dobro, da ni znižal še bolj, vidite. A, če s tabo? Pa za Ljubljane, če bi Dajmo bilje! Bilje, bilje, dajmo bilje! Dajmo kako Kurtula zdaj! Skričal bi ga. Dajmo bilje, dajmo! Bravo, sudija! Čekaj blok, dej, ajde! Sebe si ga načelo zatočil, Mona! Sam beži, Ivanka si nesposoben. Nesposobner si! Napovi! Sudja! Napovi! Ej, sudja, le kaj je šel, Bolj nazaj, bolj nazaj! Papirje tebe! Meč po liho, Mona, ne pa prvo. Kaže opet tam. Evo ti sad ti je na boku. Leho to! Že? Bravo! Robert! Evo!
ja, beži. Beži! Dajmo bilje! Dajmo! To! Ajde pravi malo. Še malo, fanta, dajmo še malo! Vidi se tam kazači. Dajmo! Bravo! To bilje, dajmo bilje! Gremo bilje! To! Ej! Dajmo bilje, bravo bilje! Ajmo gol bilje! Gremo bilje! Stisni! Stisni tam! Samo Mika! Bilje, dajmo oštro bilje! To bilje, gremo bilje! Kar tako, ja? Bravo bilje, še malo, dajmo bilje! Pa prišli, ti poživel se do tega. Še podaljšek, kar je zdaj. Še ta minuta od teče in pol podaljšek. Dajmo še malo, dajmo! Dajmo bilje, dajmo! Bilje, dajmo oštro bilje! Ja. Dajmo bilje oštro! Še podaljšek, kar je konc! Više! To bilje, gremo bilje! Ajde, Manu, Gremo! Dajmo bilje! Dajmo! Naša, ej! Adej! Pejdi, Manu, še više. Dajmo bilje! Obrni! Še malo bilje, dajmo! Obrni! Obrni!
vrni. O, bravo Miljev! Sudija, konec! Di piska! Di piska che ha fatto! Di piska! Sudija, konec! Vrni! Koliko daška boš Norgo? Bravo Miljev! Van, ne žogo! Bravo Miljev! Sudija, konec! Eja, sudija! Pejdi, mano! Šemo! Naša! Jon, smotan! Gremo, še malo, dajmo! Daj mu Miljev gol! Vrni se! Malo kompenzira. Hibej! Roka je, Evo Miljev! Sudija, daj mu gol! To! Bravo! Sudija! Ura sudija, ura, ne bojo mali tvoji! 3 minuta že, eno! Bravo Miljev! Bravo Miljev, bravo! Tu sam te jaz klical tvoj. Zdaj, koga? A pole hrištija? Pa ni nič klicala tebe. Stel me hou. Si rekel ti sam, te to V avto? Klical sem te, Klaudija, Trika. Pizda, Lija, če nisem čula. Ja sem ti povedal, kaj ti to. Res je,